Witajcie, moje drogie! Tęskniłyście? Co ty tutaj robisz? No wiesz ty co? Mówić takim tonem do siostry i właścicielki tego domu? Stwierdziłam, że spędzamy za mało czasu, kochane. Spokojnie, teraz możemy spędzić czas razem. Prowadzasz się? Tak, ale nie martwcie się. Nie będę wam przeszkadzać. O, jeszcze jedno. Jakbyście były tak dobre i wyniosły się z mojej sypialni do salonu, byłabym wam zobowiązana. Mój mąż niebawem przyjedzie z naszymi rzeczami. Mariola, nie podoba mi się to. Co za pieprzona nekrozdzira! Zaraz zadzwonię do ojca. Niech mi ją stąd zabiera. O kurwa! Noc z tobą była zajebista, Dawid. Polecam się na przyszłość. Będę musiał już lecieć do domu. Nie ma sprawy. Ale spotkajmy się niebawem. Z wielką przyjemnością. Wiesz, że właściwie mieszkam tylko dwie ulice dalej? To dobrze. Będziemy mieszkać po sąsiedzku. Do czasu. Do czasu aż co? Aż zamieszkamy razem. Oj, nie spiesz się tak, nie spiesz. Jeszcze muszę skończyć liceum. Aluś, dobrze się czujesz? Miałem koszmary całą noc. Co ci się śniło? A co mogło mi się śnić? Nie pytaj lepiej. Muszę iść się ogarnąć. Ale nie możesz iść sam do łazienki. Ale dlaczego? No bo jeszcze czasami... To chodź ze mną. Ale o co kurwa chodzi? Co tu się nic nie dzieje? No bo lejmy, wiesz, to myślimy się zjebane całkiem to... No żeż kurwa trzeba dzwonić do mechanika. Zaraz przylezie ta nowa kierowniczka produkcji, ta kobra w dupę jebana. Spokojnie, cichcie, ja to naprawię. Naumiesz? Sobie? Nie takie rzeczy, żem naprawiał. No jak drzewo to i koń rzeczyszczy. Daj mi chwilkę. Ja mówiłam tyle razy, kurwa, faceta zatrudnić, to nie, menelki, kurwa, zatrudniały, teraz chociaż spokój na tej zmianie, a nie jak wcześniej. I kurwa pierdol! I bardzo tyle, dobrze, kurwa! Tu kurwa wszystko wygląda! Tak! Kurwa, Irka! Trzeba ja było, wiem, nie mądrzić! Ja wiem, ale musisz mi pomóc! Dupie mam! Irka, nie będę, kurwa, ci pomaga! Kurwa, spierdalaj! Naciągnęłaś mnie na pieniądze, kurwa, jebana ty! Dupie mam taką siostrę! Irka! Siedzisz w tym kieciu, bardzo dobrze ci tam! Nie dbaj do mnie więcej! Kurwa, chodzi! Spierdalaj, kurwa, stara, ty jebana, dupo ty! Nara! Maciuro jebana! Dziękuję ci bardzo, dzwonię do kogo innego! Więc Julek pojechał na weekend z Alicją, żeby szukać kryształu. No. Ali, co ty jesteś taki małomówny? Mam mętlik w głowie. Widzę. Jak to się w ogóle stało, że wylądowałeś w szpitalu? Mówię ci, że nie pamiętam. Pamiętam, że się przemieniłem i na tym urwał się film. Boże, Ali. Martwię się o ciebie. Przejdziemy przez to razem. Jakoś. Może gdy Julek stanie się czarownikiem, to
będzie miał na tyle mocy, żeby cię naprawić. Co, uważasz, że ja... Ja wymagam naprawienia, tak? Jestem zepsuty, tak? Nie o to mi chodziło. Tak, oczywiście! Jestem jak ta zepsuta lalka. Trzeba mnie naprawiać. Cały czas trzeba się zajmować mną jak małym dzieckiem. Nie potrzebuję czegoś takiego. Nie jestem żadną ofiarą, nie jestem żadnym upośledzeńcem. Ali, uspokój się. Nie! Ja chcę stąd wyjść. Daj mi spokój, Alex. Ali, wracaj tu. Kurwa. Jason, z tobą dzieje się coś złego. Musisz zaprzestać. A właśnie, że nie. Bardzo dobrze wiem, czego chcę. Wszystko rozpoczęło się od mojego paskudnego starszego brata. I on musi mi za to zapłacić. Jason, opamiętaj się. Czy ty widzisz, co ty robisz? Jak ty w ogóle wyglądasz? To zupełnie nie jesteś ty. Skąd wiesz, jaki jestem? Gówno, co o mnie wiesz. Zejdź mi z drogi, Dominik. Jason. Jason, ja cię ostrzegam. Jeżeli pójdziesz i będziesz chciał skrzywdzić Jacka, to będzie nasz koniec. Bywaj, Dominik. Wjeżdża myślowka na głowie kominiara, ja na wieczór zrażenia. Staną mi chuj, podchodzi do mnie w kapciach burdel mama. I na całą koparę krzyczy, niech żyje król. Śliczna rumunka otwiera szampana i dwoma saltami skakuje na stół. Wierzę królowi, się nie odmawia, to jest napad na burdel, no i chuj. Jakaś kurwa mi skakuje na barana, zaraz będziesz ruchana, na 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 na, na. To jest napad na burdel, ty w dupę jebana. Na całą koparę krzyczy król. Jeżdżam z tą suką na drugie piętro i z buta wypierdalam do sypialni drzwi. Widzę, że tej kurwie jest wszystko jedno. Wyciągam pistolet i wsadzam jej w ry... Come little children, I take thee away into a land of enchantment. Come little children, the time comes to play. Here in my garden of shadows. Chodź do mnie, dziecko. To czas, abyś dołączył do swoich mrocznych sfer. Oto jest posiadłość, którą wybudowano na cześć Czernaboga, który kult zasiadał i biesiadował. No kurwa, mówiłam ci, Borkowska, że to jest zajebisty pomysł, żeby ten burdel otworzyć. Patrz, jak my się zajebiście, kurwa, nadajemy. Ja jestem burdel mama, w sumie to burdel Maja, ty kurwa, no ja drinki robię, takie zajebiste. No widzisz, się nadajesz, żeby być barmanką, kurwa, taki burdel to my możemy mieć. Za tyle kasy żeśmy zarobiły. Bez problemu, skarbie. Jason, co ty tutaj robisz? Witaj, braciszku. Przyszedł czas na małą zapłatę. Ale Jason, Jason, uspokój się. A kto to obchodzi w moje skromne progi? Mówisz zapłatę, mój drogi. Pozdrów ode mnie Karola. W końcu przysłałam go do ciebie, żeby cię dręczył. Ty wiedźmo, zapłacisz mi za to. Tak? Chcesz się ze mną bawić? To się pobawimy. Pokaż, na co cię stać, mały. Nawet nie masz żadnej siły, żebyś mógł mi się przeciwstawić. Witaj, droga Felicjo. Przyniosłam dla ciebie paczkę. Masz tam i papierosy, i dobre batoniki, i czasopisma. Tylko powiedz mi, czy dajesz Beacie należytą nauczkę? Ależ oczywiście! No to ta paczka jest dla ciebie zasłużona.
ty tutaj robisz? Nie wiem, czy cię to interesuje, czy cię to nie interesuje. Wprowadzamy się, babuniu. Jak to się wprowadzacie? Przecież miałaś mieszkanie po Jessice. Tak, mieszkanie po Jessice, które Jessica sobie zabrała, więc teraz wracam na stare śmieci. Odkąd mamusia jest w więzieniu, a ty siedzisz tutaj sama, powinnaś doceniać jakiekolwiek towarzystwo, kochaniutka. Jeszcze kurwa wpierdal dostałam. I tyle kurwa z tego mam. Siedzę kurwa w kilciu za zbrodnię, której nie popełniłam. Wiem. To jest takie niesprawiedliwe. Ale kurwa Lajma. Ty byłaś tamtej nocy. Nic nie widziałaś? Co widziałam, to powiedziałam. Ale nie przejmuj się, kochanie. Wyciągnę cię stąd. Nikt nie powiąże cię więcej z tamtą nocą. A prawdziwy zabójca znajdzie się prędzej czy później. I teraz, gdy w końcu obie jesteśmy rozwiedzione i wyjdziesz z więzienia, będziemy mogły zacząć nasze życie, które 15 lat temu zostało nam odebrane. Lajma, kocham cię. Ja ciebie też. I wanna take you somewhere so you know I care. But it's so cold and I don't know where. I brought you daffodils in a pretty string, but they won't flower like they did last spring. And I wanna kiss you, make you feel alright. I'm just so tired to share my nights. I wanna cry and I wanna love, but all my tears been used up on another love, all my tears been used up on another love, all my tears been used up on another love, all my tears been used up. Teraz masz bardzo łatwą decyzję do podjęcia. Uwolnię cię od tej wiecznej depresji, od Karola. Pod warunkiem, że skrzywdzisz swojego młodszego brata.